Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Báiyain, Rohingya zati báiyain, bóin, murubbi ókkol. Borma hókumot, Borma hoóde hoddúr goddar. Moke de Borma hoddúr naforman de, hoddúr goddar de. Tuáñra yián loiyóre de asé buzí faribá. Ítara ICC court-or mazé Rohingyare Rohingya no hoi Bangali hoóde, ek nombor genocide-or bútore. Bangali buli hoói de añárar nationality hári loiyé, añárar maijjé háitte dóijje, añárar genocide goijjé. Ítara Bangali hoó hoó goijjé. Etolla Rohingya koumore Rohingya buli hoóire nam no dóre diya. Ek nombor genocide, yián Bangladecóttu bórfur ehón mazé action loon sá. Ar duniyar adalottu ehón mazé duniya ICC court-ottu de asé Rohingyare Rohingya no hoó de yiánor fura fur action loon sá. Yián hoiyúm báiyain. Ar tará de beggín zedin zulum goijjé koumore aijja 45 bosór lóti cúru gorí. Iín beggín sóiyi sóiyi de yián sábut honnán lói faiba. Tará zuab fade uda ekkán. Ar gín honó zuab di no fare. Zuab fade uda ekkán. ARSA ye maijjé, ARSA ye maijjé. ARSA re maitte maitte, ARSA Rohingya koumore maitte maitte, maitte maitte debalor mazé uzai félaiyo. ARSA ye firiyóre eggúa tola maijjé diri. Yián mazé tui fura koum, fura Rohingya koumor fara ógare fura di, fura Rohingya koumor masum bacca foijjonto hótom gorí faribi né? Buijjó né báiyain? Yián óilde bicí sokto ehónor mazé genocide-or bútore. Toi etolla hoiyúm de báiyain, Borma hókumot, Borma koum, cúor koum iín, cúor dóile mikká théla mazé roiyé, ítarare zettókkan niki duniyaittú fur furafuri zodi action zetodin no lo, Rohingya koume zetodin action no lo, etodin de asé ítara cúoror nane mikká thélat táibo. Buijjó né báiyain? Ítara honó zuab no fadde ar bosór íte bicí gorí félaiye. ARSA ye maijjé de, ARSA ye maijjé de, ARSA ye maijjé de. ARSA ye no mari ar lagai dita hoódde né? Duniyai kúb bála gorí sá. Etolla Suleimane de asé, hoiyé de ARSA ye maijjé bóle, ARSA ye maijjé, ARSA ye de asé. Hísabe lagai diyére, fore de fore tó mazé lagai dita, eto no, ítara firi erokó baiccé dil. Fura koum kiyólla hótom goilló? Tuáñrattú de asé, Rohingya CC genocide goríbolla aijja 45 bosór foijjonto program gorí aiyór de íba de asé, estemal goillé. Íba hon ARSA re maijjé de né tuáñra? Fura koumore genocide goijjé de. Fura koum hótom goríbolla plan goijjé de. Buijjó né? Etolla íba genocide-or bútore. Oinno oinno zagar mazé yó beci beci hátiyar dóijje de manúic asé, hátiyar dóijje de Ceng asé, Kaceng asé, Kaying asé, Moang asé. Hé? Ítara ede boro military re maredde. Ítarare fara hoto fura diyo, ítara masum bacca bacca no hoto onek fura diyo. Ítarare hore kotol goijje, ítarare honna maze farattu public dóri ere mari felaiye de asé. Ede Rohingyare ne? Rohingyare ne dui sair fañs motto, fañs só motto de asé. Refugee banor, nationality hárilor, hók hárilor, decor maze solafira goitto no der, tarar nam manere tuáñra nam, Rohingyare, Rohingyare no, Bangali dhakor, in genocide no, in ki? Hé? ARSA supporter hozon maijjo, ARSA supporter honna, ARSA de asé, support goré de ítara honna hozon asé, tuáñra sair maijjó de naki? Fura masum bacca óibo, ARSA supporter ne? In genocide goijjé de no ki? En hoiyé de Suleimani. Barbar ARSA, ARSA, ARSA nam dóri dóri táko, ARSA re de asé tuáñra fisóttu bol, tuáñra de asé ARSA re basai raikkó de genocide, ítarar fundot baza dibálla. ARSA re tuáñra de asé dong no dode kiyólla, tuáñra genocide goríba, ítarar baza dibálla. Etolla de asé ARSA re tuáñra dong no do. Tuáñra genocide goijjó de, ítarar fundot baza dibálla. Há? Duniya bekkún no. Tuáñra de asé, agé lóti de asé, bureaucracy mila mila gorí gorí aiyór, genocide goríbolla. Facebook or mazé zendilla zendilla lage tuáñra koumore script diyó, há? Londa londa thór ókkole. Buddí no de inore Ruáingare mari felaile honó guná nai. Há? Ruáinga koum ódin januar ódin tarare marile honó guná nai, sóab beci ó. En hó, hoi de asé script didi. Itará de asé dec loi felaibó, añárattú yalati basa foribó, itarare fúrai fela foribó. En hó, hoi thór ókkole script didiyóre koumore lou gorom gorí diyóre Ruáinga koumore genocide goijjó. Há? Solafira goittó no der, ikká ikká zaito no der, bebsa goittó no der, háito no der, loito no der, biya cádi goittó no der. Aijja 45 bosór foijjonto haçor maror dóro. 500 an moto refugee bano. Há? Iín ki goijjé de, genocide no niki? Edin gorónor zoriya ARSA ttu aijja mara goijjé de Ruáinga koum. Há, ARSA manúic de asé maijjé, ARSA maijjé de, ítarattú ki aiccé? Ki bala uggwá hátiyar aiccé? Dol añçí loiyóre de asé tuáñrare maijjé. Ítara hoó manúic aiccé. Ítarar baza didi, ítarar baza didi de asé, tuáñra genocide fura koumore hótom gorí felaiyó. Íta kanun, kanun báingo de no niki? En hoi Idris Solimane. Zane báiya. Tolla hoiddé báiya, tuáñra nize nize dor goríbolla kucíc goró. Nizere nize de asé powerful bonibolla nizor zibá niki hók bábe ham gorí Arkanor bútore. Ítarare powerful banaibálla kucíc goró hámaka. Eén somot lagibo de ítarare ekkale báiya. Sóke dahá zar. Ítara de asé matá jumma jumma jawab di ítara hono mari no fare. Ar munafek koumor goddar, ehón mazé kafer boni giyé de ítara beca hángama goríbo. Hángama beci goríbo. 45 bosór foijjonto hángama gorí gorí, buijjó né báiya? Ekkán keñca elai faijjé de nái, Mog Bormat. Toi ítarar fisa dóri, ítarar loi appi appa goríyore hodún Ruáingar bútore tonzim kuwala diya. Iín de asé hángama goríbo, beci hángama goríbo. Maijjum, doijjum, eén goijjum, eén goijjum goríbo. Buijjó né báiya? Iín hás ziín niki Ruáinga koum asó, Ruáinga koum hás zuún asó, nizor wotonolla ziíne niki zane dile ham gorér, zane dile foicá hóssa gorér, zane dile de asé sáaijjo gorér. Hé, e manúiccúnore hoiyúm de báiya. Ehón baade ítara háu máu goré de, kuñure gáp gúa de, iín honó tuáñra fúni no faribá. Mesal de mesal, cíngo uggúa áñçi gilé rasta bái, sairó dháttu kuñure gáp gúaibó, sairó dháttu Kuñre cíyale háu háu goille hono, cíngor rasta áñçi gode rastattú hono etek gorí no fare, rasta bon gorí no fare. Rasta bon goríbar kemota ítarattú nái. Cíngore de asé rasta bon gorí raibálla ítarattú e kemota nái. Zuún niki hás Rohingya koum asó, zuún niki nizor wotonolla, nizor zobinolla, nizor dórmolla buli zan dor, foran dor, onará óilade cíngo, onará de asé kuñur ókkole, cíyal ókkole zeto kágguo óibo kágguo, tuáñrar rastar mazé tuáñra soliba, tuáñrar honikka rod goríbar eddur kemota honikkattú nái. Buijjó né? Etolla hoiyé de yá, agor se zodi se dui kabba kula somogor ICJ ttú zodi se Rohingya koumore genocide goijjé en hoilé mattor duniyaittú zeto dhoilla karwai gorá fore genocide háiye de ítaralla. Fura koume de asé kucíc gorí karwai inore hásil goríba, hásil goríbolla kucíc goríba. Ar Arkanor mazé de asé kabba kula samagottú ar thubi diya foribo, hámaka dibo yó. Kiyólla buli hoité gele, zibá niki Mog bagi asé, ítará koumore genocide goijjé, Bormaye genocide gorí giyé goi, ICC mazé kosúri fori giyé goi, Mogó de asé genocide goijjé de yá duniyaye zani giyé goi. Ere Mog loi Borma loi mazé asé Rohingya koum mili táibolla hono surot nái. Genocide háiye de ítarar loi, genocide goijjé de ítarar loi zindigi bór mili tái no fare. E surotor uore duniyaittú de asé ziyán niki Arkan buli hoó, yían de asé Rohingyare síra gorí di félaibar ehón mazé ain kanunor mazé asé. Te e surotor uore Rohingya koumore zodi yían síra gorí di félai faille, loi félai faille beci behétor óibo. Ar zodi se síra gorí loi no faille de asé ar thubi diyóre Arkanore cánti goronnan, Rohingya koumore zindila zindila gorí diya fore, endila gorí dibálla buli ar thubi kabba kula samagottú de asé military diyóre ham yían goráibolla buli onora kucíc goríba. Báiyain, ar gággua de ítara hodún Mog bagi, Rohingya bagi, Mog bagi, kafer bagi, munafek bagi, iíne zeto dhoilla gággua óibo, gággua goi, tuáñra ikká hanó di no faribá, ítara gággua óiyore honóte faárore lari no faribó. Buijjó né báiyain? Allaye zaré niki izzot de, taré de asé duniyaye sailé beizzoti gorí no faribó. Allaye de asé zaré niki hótom goitté sa, ítare duniyaye de asé basai raikté sailé rakí no faribó. Buijjó né báiyain? Toi fura Rohingya koumor zomat, zibá niki ARSA zomat asé, ibáre powerful goró, ibáre de asé tuáñra zane dile, tuáñr góror tiañ foicá don doulot, tin barat gorí dui barat di félo, diyóre de asé ítarare powerful bano, ar zonogon zendilla public báiyaindor bútore himmotdar nojuwan ókkol, onora ítarar fúañti goliyóre join ó, ehón mazé sámottú uggúa, e Mog fosá koum iín loi de asé doromor uggúa fight óibo fán lage, buijjó né báiyain, onora to fight gorí zita foribó hámaka, tuáñra zitilé tuáñra Arkan tuáñrar, buijjó né báiyain, duniyai tuáñrar sáñte táibo. Duniyai tuáñrar sáñte táile tuáñrattún zodi powerful takot tákile eçe ar honikka Arkan hoó de yían sinare loi zaibálla honó Mog bagir hókum, Mog bagir kemota nái, honó de asé Rohingya Mog bagir honó kemota nái. Te kuñure de cíyale iíne gágguaile iíne de asé eçe honó as no dibo báiyain. Te asól hotá óilde, onorá gán onorá ami dami gorí, zane dile foran di de asé, onorá gán onorá gorí ere de asé, muúmikká zaiba buli. Onorá mazé de asé, Rohingya Salvation Army re de asé powerful banaiba buli. Ítara de asé, en uggwá thaimor bútore ítara de asé. Endilla hazor lagibó de, endilla cómor mazé lagibó de. Yián honikka de asé kolpona gorí no faribó. E hotá hoiyum bái, onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.